Bila sembahyang zuhur, nah, waktu zuhur sampai itu Nabi Daud dan umatnya. Asar kada sembahyang lagi sudah. Nyaman lah. Nyaman jua lih sakali sahari sembahyang lah. Nah, cuma pahalanya kurang. Ada kita ini menggabung seluruh sembahyangnya umat-umat dan nabi-nabi Bani Israel bahari. Dan ada riwayat lagi daripada Sayyiduna Abdurrahman Ubaidillah ibni Muhammad ibni Aisyah radhiyallahu an berkata, "Inna Adama alaihi salatu wassalam lamma tiba alaihi indal fajri shalla rak'ataini fasaratis subha. Wa fudiya Ishaqu inda zuhri fasalla Ibrahimu sallallahu alaihi wasallam arba'an fasaratiz zuhra. Wa bu'isa Uzairun indal asri faqila lahu kam labista faqala yauman fara'a syamsa faqala au ba'da yaum fasalla arba'a raka'atin fasaratil asra. Wa qad qila ghufira li Uzairin alaihi salatu wassalam wa ghufira li Daud alaihi salatu wassalam indal maghrib faqama fasalla arba'a raka'atin fajuhida fajalasa fis salisah fasaratil maghrib salasan wa awwalu man sallal isya al akhirata nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam." Sesungguhnya Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam ketika diterima taubatnya ketika subuh hari. Jadi Nabiullah Adam ini tasalah makan. Ujar Tuhan, "La taqraba hazihi syajarata fatakuna minaz zalim." Jangan baparak lawan ini pohon, kam kena jadi urang zalim. Nah, lalu ya dalam riwayat karena iblis merayu macam-macam, ya kah? Lalu akhirnya Nabi Adam talanggar. Lalu diusir oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan diusir, dikaluarakan daripada surga karena melanggar. Pelanggaran berat ringan dianggap berat itu, makanya keluar. Nah, itu undang-undang sudah nang kaya itu, bila berat keluar. Lalu diterima, meminta ampun Nabiullah Adam ni, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Siang malam bataubat, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna anfusana." Mengaku salah Nabi Ibrahim, Nabi Adam nih. "Sungguh kami telah menzalim diri kami, mun pian kada maampuni, sungguh kami ini dalam keadaan rugi," jar Nabi Adam. Lalu lawas ditarima oleh Allah Ta'ala taubatnya ketika subuh hari. Sebagai tanda syukur diterima taubatnya Nabi Adam oleh Allah Ta'ala, maka ia sembahyang dua rakaat, maka jadilah sembahyang subuh. Nah. Dan ditebus akan Nabiullah Ishak alaihissalatu wassalam, tapi yang sahih adalah Nabiullah Ismail. Ditebus daripada penyembelihan itu nang masyhur Nabi Ishak, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Nabi Ismail. Tapi ada riwayat memadahkan Nabi Ishak, Nabi Ismail. Alhamdulillah, kada jadi disembelih Nabi Ismail. Lalu napa ngaran itu pada waktu apa? Waktu zuhur. Waktu zuhur. Maka Nabiullah Ibrahim, maka sembahyanglah Nabiullah Ibrahim empat rakaat. Maka jadilah sembahyang zuhur. Nah, itu riwayatnya. Asal mulanya sembahyang zuhur tuh. Alhamdulillah, anak kada jadi disembelih. Baya Nabi Ibrahim nih, ya kalo napa ngarannya tah? Apa, beisi anak seikungannya, lawas hanyar baanak bini sidin. Pas baanak sudah pintar, sudah mulai apa, baakal, sudah umur 7 tahun, 8 tahun, sakalinya disuruh Tuhan apa? Supaya disembelih. Aufi binazrik, ya Tuhan. Laksanakan nazar ikam. Laksanakan. Nabi Ibrahim ni setiap hari memberi makani urang, menyembelih kambing, menyembelih sapi saban hari, sugih sidin. Pokoknya sidin tu kada suah makan surangan. Kada suah makan surangan, bila handak makan babawaan urang 1 kilometer kada tadas. Sembelihakan ka lain, pukulakan ka kayu, langsung potong kayu. Tapi bila ka leher Nabi Ismail, kada mau pagat. Tiga kali. Lalu ujar malaikat Jibril, "Wahai Nabi Ibrahim, sudah, sudah. Ikam sudah melaksanakan nazarmu. Ikam dasar bujur mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih, ganti lawan kibas kambing daripada dalam surga." Langsung Nabi Ibrahim batakbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Imbah itu langsung sembahyang zuhur. Sembahyang bukan zuhur namanya, sembahyang 4 rakaat. Maka sembahyang itu jadilah sembahyang zuhur. Nah, itu kisahnya. Dan diutus Nabiullah Uzair. Nah, ada Nabi Uzair nih lah. Kada termasuk nabi nang 25 tuh, kada terkenal nabinya nih. Nah, cuma nabi ada ngarannya Nabi Uzair. Berapa nabi barataan ya? Hah? 24.000 nabi dan rasul. Dan nang jadi rasul berapa? 313. Nang wajib Nabiullah Uzair ketika waktu asar. Maka dikata orang baginya, "Berapa lama engkau di sana?" Maka jawabnya, "1 hari." Maka ia melihat matahari, maka ia berkata, "Atau setengah hari." Rasanya kada sehari kada pang, setengah hari haja, jar sidin. Maka ia sembahyang 4 rakaat, maka jadilah sembahyang asar. Dan ada kaul daripada ulama bahwasanya diampuni Nabiullah Uzair dan diampuni Nabiullah Daud alaihi salatu wassalam ketika maghrib. Maka ia sembahyang 4 rakaat, kemudian ia merasa payah, merasa lapah jar kita, maka duduklah pada rakaat ketiga, maka jadilah sembahyang maghrib. Asalnya ampat, mbah itu kalapahan, pas sampai tiga haja, jadi sembahyang maghrib. Itu awal asal-asal kisah sembahyang maghrib nih. Dan orang yang pertama sembahyang isya adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi sembahyang-sembahyang tadi itu asalnya masing-masing. Masing-masing nabi ada sembahyangnya. Masing-masing nabi ada sembahyangnya. Dan nabi kita asalnya sembahyang isya, dapat jatah sembahyang isya. Nah, lalu ketika nabi kita Isra Mi'raj disuruh Tuhan berapa kali? 50 kali sehari semalaman. Lalu dengan berkat Nabi siapa ya? Jadi lima tuh ya. Nabi Musa. Ujar Nabi Musa, minta keringanan lagi, wahai Nabi Muhammad. Sebab 50 tu berat. Ngalih sembahyang 50 tu. Jakanya jadi 50 tu kaya apa kita nah. Sembahyang subuh 10 kali, sembahyang zuhur 10 kali, sembahyang asar 10 kali, sembahyang maghrib 10 kali, sembahyang isya 10 kali. Wah, kada sakulah lagi, sembahyangan terus pang. Nang lima kali nang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh ni kan banyak nang kada sembahyang. Ya Allah, buhan ikam ni alhamdulillah, ya Allah, karena lokasinya di dalam menuntut ilmu dan diwajibakan sembahyang pulang. Coba ikam kina nang mas, nang bujur-bujur kita ni lah, tagawi kada nang lima waktu tu pas di luar, pas kita di rumah. Amun kada dibangunakan mama dulu hanyar sembahyang subuh. Amun kada disuruh diingatakan, "Ayo, ayo, tu azan sudah zuhur," hanyar sembahyang zuhur. Kalau kita di sini, ialah karena lingkungan, karena kita urang rami sembahyang, umpat jua sembahyang. Coba ikam bulik kena pas liburan. Mudahan ada liburannya, ya Allah. Amin. Cuma kada tahu nih pabila kah, kada ada rapat-rapatnya lagi. Berdoa mudah-mudahan liburan, ya Allah, pabila kah, pabila kah. Sian jua han. Dulu 3 bulan, kita belum sampai 3 bulan, 3 bulan lebih sudah jar, ayo jar. Setiap kelas bila nang ada pertanyaan, mesti pertanyaannya pabila liburan. Galau kah sudah? Hah? Kemarau sudah lah. Nah, ija. Nah, di rumah kena kaina kita tu maasiakan, apakah kita tu iman kita dasar bujur kuat sebagaimana di pondok? Lihati di luar. Kadang-kadang lima waktu sembahyang jua pang, cuma di rumah. Jangan, istiqamahakan sembahyang berjamaah, jamaah, apalagi rumah parak langgar, parak masjid. Bahkan di dalam kitab Kifayatul Atqiya itu disebutkan alamat ilmu bermanfaat itu istiqamah sembahyang lima waktu berjamaah. Di rumah kah, di pondok kah, kada berubah. Nah, ya kan? Nah, kenapa ya? Karena kita ini alhamdulillah dianugerahi oleh Allah Ta'ala menggabung semua sembahyang nabi-nabi dahulu. Dan di antara keutamaan sembahyang lima waktu sebagaimana riwayat daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ara'aitum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yaumin khamsa marrat, hal yabqa min daranihi syai'un? Qalu la yabqa min daranihi syai'un. Qala fadzalika masalus salawatil khamsi yamhullahu bihinnal khataya. Muttafaqun alaih. Hadisnya kuat. Kalau inya Bukhari Muslim nang memadahkan muttafaqun alaih, nang memadahkan sahih, pasti sahih sudah. Daripada Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Abu Hurairah ni luar biasa, langsung beliau mendangar Nabi memadahakan. Ujar Rasulullah ni bertanya lawan sahabat ni, bagaimana pendapat kalian? Menurut buhan ikam, seandainya ada sungai mengalir di pintu rumah kalian, jadi jaka rumah tu di pinggir pantai, banyu nah lewat rumah di pinggir sungai, banyu lewat. Mun kita di Banjar ni jarang ada sungai, kecuali di sungai sana. Nah, rumah ikam di Tamban ya kalo misalnya, atau di mana lagi, di Martapura atau di mana nah ada sungainya. Jadi bila tajun ke dapur, sungai sudah. Handak maambil, handak bahira di sungai. Handak napa-napa haja ke sungai. Nah, lalu ujar Nabi kita, sungai mangalir di rumah, di pintu rumah ikam. Babaya tabuka jendela, buka pintu, langsung sungai. Nah, nyamannya mandian gitu ya lah. Nah, kenapa? Yang kalian mandi lima kali sehari daripadanya, apakah kira-kira masih tersisa kotoran pada tubuh kalian? Jar Nabi manggambarakan nih, misalnya tuh. Napa? Rumah ikam parak sungai, jar Nabi. Rumah buhanmu ni nah, parak sungai. Di dapurnya ada sungai. Lalu ikam mandi jar sidin lima kali sehari. Lima kali sehari mandi. Lima kali sehari mandi, kira-kira awak babau lah masih lah? Kira-kira badaki lah masih awak lah? Kada lagi sudah. Babaya kaluar daki, mandi pulang, tapi bagusuk pang mandi ni lah. Tapi ada jua pernah kada mandi ya kalo han. Bau awak. Bau napa? Bau mahung awak. Baju kada batapas. Awak kada mandi, baju kada batapas 2 minggu, dicampur minyak harum, masya Allah, mabuk, mabuk kawan di higa nah, picik hidung. Kan padahal banyu banyak aja, banyu ada aja, kada mandi, kaya apa? Kasihan, kawan kasihan. An-nazafatu minal. Nah, jadi baju ya ada 2 hari makai, sadang ditapas. Sadang ni ada ditapas jua, cuma 2 minggu digayung aja. Uma nang kaya nang wadi baju sudah. Sabunnya hilang, anunya, bau harumnya tu hilang sudah. Jangan. Ayo ja kita malatih, malatih barasih, maamalakan nang an-nazafatu minal iman tadi itu, walaupun ada riwayat itu lain hadis, cuma itu benar, bujur, bersih. Baik ikam bibinian, kada usah bibinian, malaikat katuju mun barasih tu, baju barasih, awak barasih. Ini gigi saminggu sakali basikat. Saminggu sakali hari Jumat hanyar basikat gigi. Tahi mata kadang-kadang ada, coba bacalak mata malam ya kalo, barasih, nukar udul. 2 tahun sakulah kada suah nukar udul. Udul kawan aja dihantam terus. Jangan. Hah? Itu kita ngarannya kada wara. Sabun-sabun kawan, gayung-gayung kawan. Tatapas apa ngarannya, rinso kada suah manukar. Man lam yatawarra fi talabil ilmi, siapa nang kada wara ketika menuntut ilmu, Allah akan balakan dia tiga macam bala, ujar Nabi. Pertama, mati muda. Kada sawat panjang umur. Nang kadua, kaina inya bagawi lawan pamarintah. Susuruhan pamarintah, nah, padahal tuan guru, tapi susuruhan pamarintah. Seharusnya kita nang jadi panasihat pamarintah, ini pamarintah menjadi panasihat kita. Pak Guru, tolong Pak Guru, anu pian anu aja. Susuruhan nang susuruhan pejabat. Yang ketiga, dalam ta'lim muta'alim tu lah, bila kita ni kada wara dalam menuntut ilmu, pertama mati muda, yang kedua susuruhan pemerintah, yang ketiga diandak Tuhan kaina inya tu di negeri nang urang kada tapi bahajat lawan ilmunya. Diandak Tuhan kena di kampung urang kada handak belajar. Ikam tu alim tapi urang kada hakun belajar. Sayangnya ilmu diandak urang di mana? Di Dayak Padang nang di Kalteng, apa tatapasan banyak banar takumpul. Seharusnya hari Minggu tu hari santai, hari jalan-jalan, hari-hari merdeka hari Minggu tu. Ini hari Minggu mandi sambil batatapas sampai jam 11 sampai jam 12, nah di kolam aja badiam. Kreko, kreko. Apa takumpul baju? Coba bila mandi tu bawa baju sebuting, tapih ka nang rigat tu. Jadi dirinsui tapih tadi tu atau baju dirinsui badahulu. Nah, baik mandi kalau nah. Nah, baju lo kita sambil nih. Nah, sambil dilincah-lincah ya baju tadi tuh. Kan disabuni sudah sambil mandi, tapi jangan dikamihi. Sambil mandi, ya, baju saurang di bawah. Nah, jangan dikamihi nah sambil mandi. Jadi kita supaya apa, jangan sampai tatumpuk tatapasan tuh. Jangan tuh, kita mahir kita ikam. Sebulan hanyar batatapas. Uma mesin cuci nah, rung, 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 rusak mesin cuci. Coba kita tunggal tiga, ampat, lima buting aja. Bum, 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 wes. Nah, jadi mandi su kan barinso sudah tadi. Mari, nah. Baik itu napa? Sudah kita basabun awak, guguran pulang sabunnya, bertambah pulang basabun nih. Yang penting kita sekolah nih jangan berbau, menghilangkan baunya aja. Amun rigat tuh kada rigat jua awak kita nih, kita barasih awak nuntut ilmu. Yang lah, ambil nah, siram lagi sebuting. Jelas. Isuk kena mandi pulang sebuting. Jadi kan sampai tatumpuk. Ini hari Ahad, mana si anu? Mana si anu? Di kamar mandi saja, masih hebat tatapas mulai tadi sudah. Tumpuk, tumpuk, tumpuk. Masya Allah. Nah, jadi disiasati bila mandi bawa sebuting. Iya, jadi saurang jua malincai nah. Kan basabun sudah. Nang kadua napa? Awak kita basabun jua, guguran jua ke bawah. Cuma jangan dikamihi jua tadi itu. Nah, jadi itu napa ngarannya, supaya waktu itu jangan sampai habis tabuang, nang seharusnya ikam santai, kada santai lagi sudah. Kena hari Senin sekolahan pulang, Selasa sekolah pulang, Rabu sekolah pulang, Kamis sekolah pulang, Jumat hanya batatapas pulang nah. Lapahnya. Jadi hari Jumat nah atau hari Minggu nah, hari-hari nang kosong bujur seharian, kita kada kosong di sini. Ada aja gawian macam-macam. Jadi supaya hari Minggu tuh merdeka bujur kayak itu. Jangan ada batatapas. Ya Allah, kenapa nah? Karena tatapasan kita sudah ada. Bersihi baju. Nah, jangan sampai awak kita kawan kasihan di kalas nah. Bismillahirrahmanirrahim. Napa? Bebau. Baju kawan di higa nih nah. Oh, Masya Allah. Jangan, inya tahan aja nah, santai aja. Kada sabakantut, habis bau di kalas bilang bau banar. Kasihan ustaz nang malajari nah. Auzubillah. Muak di situ. Hah? Untung ada dupa ya kalau nah. Nah, itu tuh kita sadar-sadar mandi ya, niatnya maamalakan ilmu, karena Nabi, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah Ta'ala tuh elok, katuju nang elok-elok. Allah tuh bagus, bungas, katuju nang baik-baik, nang bungas-bungas macam-macam itu. Nyalah niatnya itu tuh nah. Apa itu santri, guru pang makin nyai lagi. Ustaz nilai jangan jua nang baju nang anu, baju guru rigat banar, bulunya hirang, bebau jua sekalinya sidin. Jadi jar murid-murid, baunya ustaz nih aja. Ustaz nih baunya aja, bau mahong awak, apa kada mandi? Nah, tapi kadada pang, itu kadada, itulah kadada pang. Mudah-mudahan jangan ada itu. Rasa-rasa ya saurang bahu kayapa? Nah, urang menuntut ilmu ni, masya Allah, ya kalo, cerminan urang nang kada beilmu. Kalau kita urang berilmu ni lah rigat awak, baju rigat macam-macam misalnya, urang nang kada sakulah makinnya ai lagi nya. Urang nang kada sakulah makinnya ai ha. Marah kada basatrika, kada satrika, cuma yang penting barasih. Yang penting napa ngarannya, jangan sampai napa nang ni gulu, ni leher, itu diperhatikan. Apalagi katiak itu aja sudah. Kalau nang lain barasih aja kita, bersih aja. Ini liur basi ada sini. Hingus kadang-kadang ya, uma guguran cek dihiut pulang baasa. Santri misalnya nang kaya itu, masya Allah. Kan? Nah, jadi ini jar Nabi kita. Lima kali sehari mandi kayapa ikam? Barasih tu pang sudah awak sudah. Nah, fadzalika. Maka demikianlah perumpamaan sembahyang lima waktu yang menghapus oleh Allah Ta'ala dengan sembahyang itu akan segala dosa dan kesalahan kalian. Nang kaya itu jua jar Nabi. Yang kaya itu jua, demikian juga perumpamaan sembahyang lima waktu. Kalau sampai kita sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, pasti barasih sudah dosa kita sudah. Pasti kada badosa lagi. Maka bila kada badosa ni kam, belajar semangat, baca Quran semangat, nuntut ilmu semangat, ibadah-ibadah barataan semangat. Ujar almarhum Guru Sekumpul, nang mau bila dosa tu banyak, maka malas kita mengaji. Mendangar hari Senin sakulahan, wah, sakulahan pulang ih jar. Itu menandaakan jar guru bahari dosa banyak. Maka ulun sudah sembahyang Ustaz ai lima kali sehari, masih ai badosa lah. Nah, ayo, kira-kira di mana salahnya lagi kita nih ya? Tapaksa kah? Kada ikhlas kah? Atau ikam sembahyang kada baudu kah? Atau makanan, makanan, makanan banyak nang syubhat misalnya, makanan ampun kawan. Hanya makanan ini penting banar. Bila makanan kita ini kada jelas, maka sakulah ni pasti sudah sakalasan guringan aja. Apalagi? Nah, jadi pondok kita nih harus menyiapakan makanan yang halal, harus bujur-bujur bersih, harus bujur-bujur supaya kekanakan tuh alim barataan, supaya pintar barataan. Ya kalo, supaya bujur-bujur kita itu sakulah semangat. Ayo mun sudah jam terakhir misalnya jam-jam 12 atau jam 11 itu ya jam-jam guring lah yang lo kadang-kadang kalau ikam jam 12 ayo bodoh dulu. Dimaklum-maklum ai kadang-kadang tuh nang sedikit nah mengantuk. Tapi kalau jam pertama hanyar masuk sudah talukup sudah. Hanyar baru ajar guru Al-Fatihah taliur sudah. Ini ada masalah ngarannya. Dosa, dosa nang maulah itu. Nah, jadi jar guru bahari itu bila dosa ni banyak ngalih beibadah. Nang kadua jar sidin gelisah, hati gelisah. Di masjid kada betah, di kalas handak kaluar, urang bamaulitan di luar badiam. Ini kita nih nah, kayak ini nah. Ini kan di dalam ini ada nah, alasnya Ustaz nih. Aduh, anu, kenapa kamih nah, aku handak anu nah. Nah, itu tuh tanda kita tuh jar guru bahari gelisah. Dalam sakulah malihati jam tarus. Alasnya Ustaz nih jar. Itu ada dosa di hati kita. Bujur-bujur sembahyang. Bujur-bujur kita sudah sembahyang, sudah zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, bajamaah pulang. Nah, ini luar biasa. Mudah-mudahan dosa diampuni Allah barataan. Sehingga ikam ni barataan biasa bujur alim kaina, sehingga nyaman mahapal, nyaman belajar, katuju lawan ilmu. Rasaakan aja diri kita masing-masing nih. Aku ni katuju kada lawan ilmu, aku ni katuju kada beibadah. Bila kita banyak kada katujunya, berarti perhatikan kalau-kalau kita ni ada dosa nang kada tahapus lawan sambahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nah, ujar Nabi kita napa ya dalam hadis tuh, kullu syai'in, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih. Setiap daging nang tumbuh daripada yang haram, maka nerakalah tempatnya nang utama. Artinya kada bakalan kita kawa beibadah sebab pacangan masuk neraka gara-gara makanan-makanan tadi itu. Kemudian wa an Ibni Mas'udin radhiyallahu an, wallahu alam bissawab. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي يا عليم الحال، يا ربي يا عليم الحال. wa Ta'ala. Amin. Santri barataan jadi anak yang soleh dan mudah menghafal, mudah menerima pelajaran, dan mudah-mudahan ilmu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selamat dunia, selamat akhirat. Orang tua kita di rumah, guru-guru kita diberikan kesehatan, murah rezeki oleh Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan kita semua menjadi pewarisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim jami'ana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.